Dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Yohan 16 tut 5 ciq kèní 11 ciq vdòng taq kèní íe. Inìgø akvt ngà nø ngà svng dèzv́r dv̀ngā pè yv́ng svng lòngv̄me. Iwe namaq kagǿí gø nà kayv́ng èdiv̄me wa nø ngà svng lèmè røtshà nì. Inìgø ngàí namaq svng kadøng v̄lvt nìni ngà lòngv̄m lòng nø namaq dvpvt té shvla we íe. Ngà mvlòng kèní nø nøt shvlǿmshú ang nø namaq yv́ng svng mvdì daq. Ngà lòngv̄m kvt mv̀ng ang svng ngàí namaq yv́ng svng dvzv́r dv̀ngòe. Ang tuq daq kvt nø rvgaq tø̀m vsvng kaq angí mvrà vl dang gø, døngman dang gø, kàngélv́m dang gø vchvpmò nø dvshvt lú ngòe. Mvrà vl dang vchvpmò lòng nø angmaq ngà svng mvkv́m rvtnø íe. Døngman dang dvtà nò lòng nø vpè yv́ng svng ngà lòngv̄m nø namaqí ngà svng mèyv̀ng lóngshà rvtnø gø íe. Døngman dang dvtà nò lòng nø vpè yv́ng svng ngà lòngv̄m nø namaqí ngà svng mèyv̀ng lóngshà rvtnø íe. Kàngélv́m dang dvtà nò lòng nø rvgaq yalòng upshú dù pè svng kà vrvtshaq íá mì rvtnø íe. Ngàí namaq svng shø̀nlv́m kà nø gvzà vl nìgø akvt nø namaqí vtō mèdv́ngnøng. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvl lòng laq tuq daq.